So we are here in Mwansabombwe. We've just arrived. Today is Thursday, and we are going to be here for the next 2 days just to enjoy this ceremony. Ilyo tatulaisa ku mutomboko, tufwile twaishiba icalenga umutomboko ni cinshi. Twalabwelela kunuma ko twingatila limbi kuma 15th nangu 16th century. Okay, kubuluba kwafumine umuntu umo uweshina lya Kibinda Ilunga. Nga batila Kibinda mu chilimi cha Chiluba, emukutila umulunshi, nangu mu Chisungu ati hunter. Luweji Makwe, Luweji amukumbwa, nga twatila Makwe chimona queen, amukumbwa okutila uyu ewalangupa muli chile chupo mwachileta mpo okufuma empika kumulandu wakutila bandume ya kwa Luweji bamwene okutila mukupwa kubwina fyalo uwakule ateka ulunda nomba ni ulya wine Kibinda Ilunga. Tuleibukisha Ng'anga Bilonda uwali mwatakazembe wapa kubalilapo ukoko baleisa mpaka bauka nolwapula kukashengeneke baleisa balechimfya emitundu yalekanalekana. Elyo nomba lyonse lintu kwaba obulwi, pakusefya buli obulwi kwaleba ukupanga kwati ichila ichakusefya ukuchimfya kwa buli obulwi. Elyo pakuchimfya epo nomba mwata walipo aletomboka ukulanga insansa pakuchimfya kuntu balechimfya, ekutampa kwa kutomboka. So welcome to the main arena for the Umutomboko ceremony. This is our entrance. So on the day, on the actual day, which is Saturday, the Mwata is carried on his hammock by his people, is carried on a hammock and is brought into the arena. Tufwile twaishiba okutila umutomboko lyonse uchitika mu mweshi wa chikungulupepo, mu chikungulupepo mu July, mu mulungu wa kulekeleshako. Ichakubalilapo nga kwashala fye inshiku kuti twatila shibili ukutila kukaba umutomboko, kuti chawama sana nga bakwenda baenda nangu kufika ku Mwansabombwe pa bushiku bwa pali chitatu. Palya pa bushiku bwa pali chitatu elo nomba bengamona uko imishi iyaba makamaka mu Mwansabombwe uko iyisanshamo ukuyibimbamo mukupekanya ifya kusunga abantu abakesa ku mutomboko. Kutampilapo fye kuti na mileta bwangu bwangu ku bushiku bwa pali chisano. Ubushiku bwa pali chisano e bushiku bwa kutila mailo kukaba ukutomboka. Lelo panshita ya luchelo kulaba ukufika kumpembwe ya keleka. Cheleka ni ncende imo iyaba mupepi na pa Kanyembo, lelo yapalamina sana na pa ncende ya Tokatoka Primary School, pa Tokatoka epaba ku mpembo ya Keleka. So, Kumutomboko, I'm sure you've noticed never Farutwarent Tutasa. So, but yeah, they have a very big role to play in this ceremony because but yeah, even Babufu, Ebalunda but Kulya ku mpembwe ya Keleka, ilye mpembwe ukwimba baimbile cali cilindi cikalamba icimufolo icakufuma mu mofwe ukuyafika ku ntumba cushi eko cafika. Elyo nga mwati mumone imyaka iyapitapo, mpembwe ya Keleka mwatakazembe kanyembo Keleka mozi ninshita ikulu hundreds of years, lelo nanomba cilamoneka eco kuti mwamona ifyo cali ubukalamba bwa kaena. Pantu ndefwa ya mwibukisho kutila pali shilya nshiku inkasu shalebomba, they were traditional tools, e machinations fye yaliko tapali ifyakweba ati kuli ba tractor, kuli ba shani shani ifyakwimba earth moving machines. Awe bantu abaimbile epo mwingeshibila dedication nangu ukuitula ichumfwira ichakwata balunda national yakwa mwata apo balibika. Eicho kapale akamunini namfwa bachanga banini nokuwela mwini mangandi umwine wa mayanda. Ukufuma kumpembo yakeleka kulolela fye panono mwatanga atusha ninshi muchungulo pali chisano pene pafwile paba umutentamo. Mwana mwata mushindike tata lyakamulini nango. Pa nshita ya mutentamo e paba ubuswani atemwa ukusonta uko Mwata asonta abantu abo bamwene ati nacilinga, e lyo no kuswanika. Ukuswanika e Cibemba calunda ica kutila ukupyanika kulaba limbi muli ulya mwaka kwalipo ba mwine mushi nangu ba shamfumu abakutila balitushile. E ico Mwata e wakwata fye amaka aya kuswanika nangu ukupyanika ukutila pe pese bambi bantu asontele umwine. Uyu ekele apa ni Kamweka. Ishina lya bukamweka pano pa Tunda talyakatale aliloba iyo. Ino yaba ni nshita iya kuti baye bafwale ifisamo, imikonso, nga bafwala e lyo balabwela nomba. Babwela nga abana ba kwa Mwata. Mulemwenesha fyonse ifyo balecita ulutambi lwesu. What you're seeing here, this is the main stage. This is the main stage where the dance will take place. So we will have various cultural dance troupes here, dancing and performing different dances, of course entertaining everyone. It will be a wonderful spectacle to see. And so even the way the stage has been set, you can see there's a part of the stage that's left bare, where there is no, it's not been paved, and there's soil. Now, the soil symbolizes the power of the Mwata over his land, because being a Mwata also means he's the owner of the land, and being owner of the land, they leave this patch open for him so that he can interact with the soil. Touches the soil to affirm his authority, to affirm his rule over this land. So this is where the mighty Mutomboko ceremony will take place. So please stick around and see when it begins to happen, when the Mwata begins to move. I wish I could, I wish I could know, I could move like him, but you know, I just, I really don't know. Like, but you know, I don't, like he does, he does, you know, like this, yeah, these moves, you know, that he does, like, you know, like, Ubushiku bwakonkapo muluchelo, muluchelo nomba ninshi ni nshita yakutila Mwata abalile ukuya ku miyombo, ku miyombo ekwaba kuti twatila imipashi iyasunga ulunda, ukwaikala imikishi ya lunda. Elyo nga chakweba ati bafuma kulya ku miyombo, ninshi nomba Mwata atola obulendo ukuya kung'ona. Kung'ona kulya ekuba olutambi nomba ulwa kuposa ifyakulya n'efyakunwa pamumana muli uyu wine umumana tulelandapo uwang'ona. Ichilenga nangu significance chakwata. Kucindika imipashi ya kwa Chinyanta na Kasombola ulya twacilumbula baipeye kuli Mutanda Yembe Yembe ukubalobesha ukutila banwine mu mumana wa Lualaba ku Congo. Kanshi ilya iba kwati ukutalalika imipashi yabo pakutila bebukila atemwa belalolosha uluunda Mwata Kazembe aleteka umutende. Uko nomba ku kung'ona ninshi nomba kubwela ku cipango Mwata atampa nomba ukuipekanya ukutila ayasondwelele umutomboko ku ncende ya Saloyo betati ku arena. Pa nshita ya kupekanya Mwata, Mwata alafwala umukonso e ilya traditional skirt intu afwala umukonso walilepa umukonso ulya kabili walifina nga anina pa muselo na kabili mfuti ifwile yalila palya nga anina pa muselo na kabili bafwile bamupekanya bamona ekele ekele shani ekele bwino bwino aisa atampa okwima umuselo nga bainya batampa okwisa na imbi imfuti yalila ninshi nomba twaishiba ukutila nomba Mwata atampako ubulendo ubwakwisa ku arena. Pakumuleta kulaba no kwipaya akana kambushi nangu imbushi ilyo talafuma mu cipango pa mwinshi pali. Akale tembushi baleipaya yo, akale baleipaya umuntu umusha ewa bangepaki elyo Mwata aleisa ninshi munshilo mwaleisa monse mwalungama bwino bwino tapali chinga chitika nangu pali utobatere moto wa musango shani ninshi natusambwa no mulopa wa chilya bepeye palya pa mwinshi. Abasenda Mwata bonse pamo baba 16 16 ishina babeta tifimankata efyo babete fimankata kanshi lilya balenda baliba abakanshiwa bwino bwino pakutila intampulo shabo shilenda ukulingana nomo basambilishani. Mwata lilya afika ku arena nga kuba fye efyo chifwile okuba afwile bafika fye bamwikisha nomba kumulandu wa kutila kwali babekala ukutali na pantu ekala abantu balikwata echilaka cha kumonapo Mwata pantu tamonaika tamonwa monwa kanshi kulaba ukushinguluka nomba arena yonse ilya nga chakweba ati nshiteko ili kuti apitamo nangu imiku ibili pantu kusefya echilipo echikalamba nga chakutila aikalako elyo nomba tutampako fyonse ukulingana no mutande ichakubalilapo fye kuimba ulwimbo lwa chipa kukonka nomba amalumbo ya kwa Mwata. Amalumbo ya kwa Mwata yasoswana bachikashana abasontwa abalunda abakanshiwa bwino bwino abaishiba ichifyalirwa chalunda na history yabalunda elyo kwisa utumashiwi utwakutila Mwata apokelele abantu abo betati ba guest of honor nga kwabe shuko guest of honor alabani kateka wa chalo wine president nga twafuma pakutula nomba ninshi twaingira mu ntambi ichibalilapo chilumwalumwa abakashana abasontwa kuli Mwata abafwalwa. Bafuma pa Chilumwalumwa kwisa pa Chikwaza, lelo ku mulandu wa kutila fyalyaluka, twikala mu bubemba, batile Chinkwasa. Kanshi nga pafuma Echikwaza, nomba elyo paisa Amalepeka. Nga pafuma abo abakashana, nomba ni shamfumu isho Mwata asontele ukutila shingatomboka. Nga tapali ishamfumu shakutomboka, nishi ni bamwana Mwata. Ilingi line shino nshiku baba babili, ni Chinyanta umwana umukashana. Elyo nomba paisa ni Poka Nyimbo, umwana Mwata uwakumwimya, nomba chimo kutila ewimya wishi. Nga pafuma umwana ukutomboka, ninshi pafwile pakonka nomba elumbo ilya kwimya Mwata Kazembe, kutila nomba esi asondwelele ulutambi lonse ulwa mutomboko.